Mejuah-juah man banta kerina senina-senina Mamre. Mari ras-ras kita ngadap man Tuhan arah ibadah PA-nta i bas minggu enda. Mari sipuji Tuhan arah kitab ende-endenta 212 ayat 1 ras 4. Mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Pujin ras pengataken bujur kami isehken kami man bandu, Tuhan. Itaruhkenndu denga kegeluhen kami, lit denga kami i bas sehat-sehat, mejuah-juah, radu ras isi jabu kami kerina. I bas paksa enda, o Bapa, ate kami ipegegehi arah katandu, i bas kami melakuken ibadah PA. Iundang kami Kam hadir ngerana man kami, gelah katandu tuhu-tuhu jadi semangat, jadi si gegeh si mbaru, nandangi kegeluhen kami, i bas kami ngalaken perbeben geluh enda. Ngerana Kam, Tuhan, kami kerina enggo sikap megiken katandu. I bas Tuhan Yesus reh kami ertoto. Amin. Senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan, Kata Dibata i bas paksa enda, Masmur 107, 28 seh 38, bagenda Kata Dibata. I bas kiniseran e nari nderkuh ia man Tuhan. E maka ipulahina ia i bas kepiceten nari. Ipejenengna angin si erpiu-piu, galumbang si merawa pe enggo sining. Meriah ukurna, sebab enggo lit ketenengen. Jenari ibabai Tuhan ia ku pelabuhen si itujuna. Erkiteken si e arus kalak enda ngataken bujur man Tuhan kerna keleng atena si tetap, dingen tanda-tanda kuasa si enggo ibahanna. Arus kalak enda ermomo i tengah-tengah perpulungenna kerna kinibelinen Tuhan, dingen muji Ia i bas runggun pertua-pertua. Tuhan erbanca lau mbelin jadi kera, ulu lau jadi taneh kera. Taneh si mehumur ibahanna jadi taneh mesip. Erkiteken kejahaten si ilakoken kalak si ngianisa. Gurun pasir isalihkenna jadi tambak. Taneh kerah isalihkenna jadi ulu lau maler. Ipelepasna kalak kelihen ringan i je, jenari ipanteki kalak e sada kuta man inganna tading. Juma ierdangina, janah isuanna batang anggur si mereken ulih si seh kal buena. Ipasu-pasu Tuhan bangsaNa, gelah ertuah dingen asuh-asuhenna tetap reh kuena. Seh i jenda Kata Dibata si jadi palas renungen man banta i bas PA-nta enda. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, i bas bulan Agustus enda, selain ulang tahun proklamasi Republik Indonesia si ke-75-ken, i bas gerejanta pe bulan Agustus lit piga-piga ulang tahun. Minggu si reh, siperingeti ulang tahun orang tuanta, Saitung. Ras tanggal 26 Agustus enda, siperingeti, sirayaken ulang tahun Mamre pe-25-ken. Ras si pasti maka nterem kita, termasuk panditanta pe, i bas bulan Agustus enda erulang tahun. Si pasti umpamana adi gelarna Agustinus, ntah Agustina, atau Agustini, kemungkinan besar ia erulang tahun i bas bulan Agustus. Pe termasuk aku, bulan Agustus ulang tahun. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan. Bahan PA-nta berhubungen ras HUT Proklamasi Republik Indonesia. E maka temanta iangkat nina, kemerdekaan bangsanta e me pemere Dibata. Sekali enda siperingeti HUT Proklamasi 75 tahun, agak berbeda situasina. I ja kita genduari sangana la merdeka erkiteken pandemi COVID-19. Ikataken kami situasinta la merdeka erkiteken kita sangana i bas keadaan terancam. Kita sangana i bas keadaan si memaksa kita berperilaku la bagi biasana. Umpamana, enda enggo 4 bulan kita stay at home. Setiap ndarat i rumah nari harus pakai masker, rajin cuci tangan. Adi gelgel kita cuci tangan hanya man, ope man. Pakai sanitizer, la banci pulung-pulung lebih dari 10 kalak umpamana. La banci pulung-pulung kerja, ntah pe pemasu-masun perjabun lebih dari 30 kalak si hadir umpamana. I bas kinatana, la kabo kerina kita patuh memang, terlebih kita Mamre. Tapi endam kinata, endam keadaanta lebih kurang 4 bulan terakhir enda. Jadi kita merayaken, kita mperingeti ulang tahun kemerdekaan i bas keadaan si la merdeka. Ya, i bas keadaan si berbeda. Kita i, ya, kungkung, kita ibatasi. Ya, artina la merdeka. Sebab idah kami, ya, di bas Kamus Besar Bahasa Indonesia ikataken merdeka adalah bebas dari perhambaan, bebas dari penjajahan, berdiri sendiri, tidak ada tekanan ras debanna. Ya. Secara de jure, kita sah iakui bangsa-bangsa doni enda enggo merdeka. Tapi secara de facto, kinata si terjadi genduari lit si menjajah kita. Pandemi COVID-19. Selain si e, ras sedekah enda pe, kita ijajah, khususna, maaf, i bas kita i Taneh Karo. Kita terjajah oleh penyakit-penyakit sosial si nigelari narkoba, si berdampak terus ia ku bas HIV AIDS. Ras sekaligus ia sedalanen ras si pergaulan bebas. I bas wari si rebih, persisna i bas wari Idul Adha berngi, lit dialog Zoom si ilakoken pemerhati-pemerhati Tanah Karo. Salah sada informasi, maka genduari desa i Tanah Karo si langa terbasmi narkoba enda lit kira-kira 130 desa lebih kurang. Dari 300 sekian desa. Ertina maka sepertelu desa Tanah Karo langa terbasmi peredaran atau penyalahgunaan narkoba enda. Senina-senina Mamre, i bas kondisi si bagenda, Masmur 107 ayat 28 seh 38 ngajuk kita sebagai bangsa si enggo merdeka, atau pasna sebagai bangsa si enggo imerdekaken arah pertebusen Yesus Kristus i kayu salib. Iajuk kita gelah kita aminna pe terjajah i bas keadaan si bagenda, kita ngasup rende muji Tuhan. Erkiteken kai? Erkiteken ngasup denga, banci denga siidah kemulian Dibata i bas situasi si bagenda. Senina-senina Mamre, adi isungkun kita genduari, cuba alu jujur sijawab. Ngasup nge kita mengucap syukur, muji Tuhan, sementara kita genduari i bas kondisi si tertekan, terancam. Tiap wari sibegi, tambah denga rusur kalak si terpapar positif corona. Sibegi denga seh genduari meningkat terus kalak si mate erkiteken virus corona. Bage pe keadaan perekonomianta genduari semakin terancam, semakin terpuruk erkiteken, ya, usahanta tutup, lanai berkembang, lit kita si PHK, lanai lit usaha kai pe si banci siban. Sementara pengeluarenta pe tambah lebih asa si biasana. Senina Mamre, i bas kinata si bagenda me Kata Dibata nehken man banta guna ngasup, gelah ngasup kita ngalaken kerina situasi enda. Adi i bas ayat 25 nari umpamana, pemasmur nggambarken bahwa kegeluhenta enda, kita enda desken sekalak pelaut si sangana erlayar tupung paksa berngi, ya, guna nangkap ikan. Nangkap ikan alu kapal si cukup kitik perahu, ya. Kita i bas paksa berngi erlayar ku tengah laut, alu gelombang ras angin si menam-menam megati kapal e tenggelam. Enda me kita. Sehebat-hebat seorang pelaut, ia la pernah ngasup nggeluh i laut. Ia hanya banci beraktivitas i kapal si ukuran kecil, perahu layar si ukuran mungkin 3 meter kali 1 meter atau 1,5. Terancam. Artina, bagem kegeluhenta enda. Igambarken pemasmur seh maka Pemasmur mereken nasihat, persinget man banta. Maka i bas geluh enda, hanya Tuhan satu-satunya pengharapan yang dapat diandalkan. Bagem rawanna, bagem kita terancamna i bas kegeluhen enda bagi sekalak pelaut si nangkap ikan ku tengah laut. Nandangi terang, angin berembus ku pante, ku darat, ras kapal pe ibabana ku tepi, ku pante. Tapi sangat terancam. Pemasmur nyimpulken sekali nari, itulah kehidupan manusia, termasuk orang percaya, kita, Mamre. I bas si e kai nina pemasmur, hanya Tuhan satu-satunya pengharapan yang dapat diandalkan. Senina Mamre si ikelengi Tuhan Yesus. Arah gambaren kai si isehken pemasmur enda, piga-piga cataten si isehken kami. Pertama, Allah pasti mendengarkan. Bahkan Allah pasti menjawab doa dan seruan orang yang sungguh-sungguh kepada Tuhan, berseru, berdoa, meminta pertolongan. Yang kedua, Allah pencipta itu, Dia tidak hanya pencipta, tapi juga pemelihara. Dia juga penuntun, dan Dia juga yang mencukupkan segala keperluan umat-Nya secara tuntas. Adi genduari kita banci denga bertahan bagi uga litna genduari enda, sekali nari enda bukti bahwa Dibata si sembah kita, Dibata si memelihara, si mencukupken kerina keperlunta, si nelamatken kita i bas pandemi COVID-19 ras si debanna. Yang ketiga, Allah sampai hari ini sanggup menenangkan segala badai dan taufan lautan kehidupan kita. Kenapa? Karena Allah yang menciptakannya. Allah yang menciptakannya. Tidak pernah lebih berkuasa atau lebih hebat ciptaan daripada pencipta. Karena Allah yang menciptakannya, maka Ia berkuasa atas segala ciptaan-Nya itu. Dan itulah yang kita sembah, Allah yang kita sembah, Allah pencipta, pemelihara, dan, ya, penjaga kita. Yang keempat, Allah melepaskan. Allah melepaskan dan menuntun perjalanan hidup kita, sekalipun ada badai dan ada ombak yang menghantam kita, seperti pandemi COVID ini dan segala dampaknya yang kita alami saat ini, saudara. Namun, kita mampu, kita harus sanggup memuji Tuhan dan mengucap syukur kepada-Nya. Kenapa? Karena Allah yang kita sembah adalah satu-satunya Allah yang menjadi pengharapan kita yang pasti. Sebagai penutup renungan ini, saudara, kesimpulan akhir, pertama, secara rohani, secara iman, dan secara hidup berbangsa, kita sudah dimerdekakan secara rohani, secara iman, dan secara hidup berbangsa. Namun, dimerdekakan tidak berarti kita tidak menghadapi tantangan. Merdeka tidak berarti kita tidak punya pergumulan, persoalan seperti yang kita alami sekarang. Jadi bagaimana? Justru dengan pergumulan yang ada saat ini, kita diminta sebagai Mamre, sebagai orang percaya, kita diminta untuk lebih keras, lebih kuat lagi berseru dan berdoa kepada Allah. Dan kita yakin Dia akan menjawab doa kita. Dia akan mendengar dan menjawab segala doa dan seruan kita, yaitu kita yang sungguh-sungguh menghadap, berharap kepada-Nya. Yang berikut, Dibata si sembah kita i bas Yesus Kristus, Dibata si la pernah ras si langa ngadi erdahin, Dibata si tetap nelamatken anak-anakNa, kita. Si terakhir, mari si isi kemerdekaan Negara Kesatuan Republik Indonesia, alu tetap ndalanken hal-hal yang positif, memerdekaken kalak si deban i bas kerina keterpurukan, i bas kerina, ya, kiniseranna, beban kehidupan, belenggu dari dosa, belenggu dari, ya, masalah-masalah doni enda. Enda dahinta memuji Tuhan alu ncidahken peranta si positif nandangi menjaga, memelihara Negara Kesatuan Republik Indonesia. Alu bage kita erguna i bas kegeluhen enda ras kemerdekaan enda si enggo ianugerahken Dibata man banta. Arah para pejuang tentuna, arah para, ya, pahlawan kita. Kita tetap mengucap syukur, ya, arah sikap hidupta si positif, ya, si konstruktif membangun. Enda me ajaken man banta senina-senina Mamre, terpuji Tuhan. Amin. Mari si persembahken persembahen pengataken bujur man Tuhan, janah ka ngendesken persembahen enda, sipuji Tuhan nomor 471. Senina-senina Mamre, si pebulat ukurta ras kita ertoto. Mari ertoto kita. Ngataken bujur kami, Tuhan, arah persembahen si enggo isehken kami i bas paksa enda. I bas Kam enggo bereken keselamaten, pemeliharaan man kami seh ku bas jam enda. Bapa si ni Surga, bage me Tuhan, KataNdu jadi sikerajangen kami. Sekali nari pengasup kami, gelah kami tetap bertindak positif sebagai sada ucapan syukur kami, i bas kami mensyukuri kemerdekaan secara nggeluh berbangsa ras bernegara si enggo iberekenNdu man bangsa Indonesia enda. PakeNdu kami, Tuhan, gelah kami tetap mendukung kerina program ras kebijakan pemerintah kami, ras tetap komit untuk membela Negara Kesatuan Republik Indonesia i bas erbage-bage rongrongen, i bas erbage-bage upaya guna menghancurken bangsa ras negara kami. Pasu-pasundu kami Mamrendu, Bapa. Pasu-pasu pendahin kami, pasu-pasu jabu-jabu kami, ras bahan, o Tuhan, gelah kami tetap nggeluh i bas kemerdekan, nggeluh i bas kemalemen ate, aminna pe lit tekanen, lit kearun ate, lit kebiaren i sekelewet kami arah litna perbeben pandemi COVID, bage pe situasi penakit-penakit sosial si terjadi khususna i daerah Taneh Karo. Bapa, bahan gelah kami kerina tetap ikut memberantas, ikut memerangi kerina penakit-penakit sosial enda. Mamrendu jadi barisan terdepan untuk mempertahankan kegeluhen si lebih sejahtera. Enda pertoton kami, aloken Kam kami, Tuhan, reh kami man bandu, i bas gelar Jesus Tuhan, si ngajari kita ertoto si belasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, solah min peratenNdu bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak man kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah, salam sehat man banta kerina.